Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yangh gapv norm video fungx faaux naaiv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc. Norm video naaiv se ih hnoi nyei video daaih daaih borqv zoux yietc norm video fungx faaux oc. Dongh janx nyei เดือน 4 วันที่ 11 caux เดือน 4 วันที่ 12 wuov deix ih hnoi yie mbuo miuc ngaanc miuc nipc ging nor, mienh muoz mbuo haaix dauh eix duqv zuqc mangc aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Liuz hnangv gorngv mienh muoz mbuo buatc liuz haaix dauh eix duqv zuqc caux jienv nipc ging nor, lomh nzoih mingh nipc oc. Naaiv วันอาทิตย์ caux วันเสาร์ oc. Ih hnoi oc, lungh ndorm 10 โมง mingh taux 12 โมง lungh ndorm wuov aanx naaiv liuz, tiv deix dangh nqa'haav aanx nor, 2 โมง mingh taux 4 โมง oc. Nyungc se haaix nor, bye bye oc. Mienh muoz aac, ih hnoi yie mbuo aengx taux ngaanc miuc daaih loh. Yie mbuo aengx taux daaih nduov wuov, gapv jienv doic naaiv nipc ging oc. Hitv yie mbuo jiex jangv nduov wuov, mbenc yie mbuo nyei dorngx hnangv oc. Ih hnoi mv baac camv dauh nyei oc. A'ndorm daaih mbiungc hlo gau, suaav suaav nyei, laaic gorngv nziex mv duqv zueiz yiem bei nor se duqv zueiz nyei oc. Ih hitv naaiv mbiungc hlorngx yaac mv maaih mbiungc aqv. Ih hnoi mv baac yie mbuo camv dauh nyei oc. Taux aav lamh nzoih loh. Zorqv ninh mbuo nyei don lo haaix daaih mbaih nzoih loh yie mbuo. Ni camv nyei oc yie mbuo mv baac. Mienh camv daaih yiem mv njiec, aengx borqv mv bung, aengx dimc mv bung oc. Mienh muoz aac, yie mbuo nduov wuov daaih nipc ging da'faam nzunc nor, ih nzunc mienh muoz buatc liuz eix duqv zuqc lomh nzoih daaih caux jienv yie mbuo oc. Yie mbuo se camv dauh nyei oc. A'nyei nduov wuov, jangc dorn mv daaih yie ganh daaih hnangv nor, maiv daaih ziux fangx nor yie ganh ziux, ziux deix yie ganh zorpc jienv, ziux deix mienh muoz. Mienh muoz maaih ziangh hoc diuh nzunc buatc liuz eix duqv zuqc nor lomh nzoih caux jienv yie mbuo da'naaiv miuc oc. Da'naaiv miuc nipc ging jaiv zuiz lo haaix oc. Yie mbuo jangx da'faam nzunc mv nzunc hnangv oc. Yie mbuo buov liuz nduov wuov, hung liuz nzueic yie mbuo daaih nzaaux hungh wuom oc. Nzaaux liuz hungh wuom nor yie mbuo zueiz yie mbuo nyei dinc naaiv oc. Zueiz dinc liuz nzueic, taux naaiv ninh mbuo hungh wuom, daaih nduov wuov koux torqv torqv hmien liangx torqv la'kuotv la'haic caux jienv nzaaux hungh wuom oc. Yie mbuo camv dauh nyei oc. Naaiv nyei, naaiv nzaaux hmien, nzaaux hmien, nzaaux la'kuotv, nzaaux jaang. La'kuotv nzaaux mv taux nor dorc gorngv. Mv daaih aqv. Zaih mv daaih, zaih nziex ganh daaih hnangv. Mv maaih haaix dauh nduov wuov ziux fangx. Ih zanc yie ziux deix hnangv nor oc. Tiv daaih yie mbuo zueiz jienv liuz nor maiv maaih mienh ziux aqv. Tiv deix zueiz baac mienh muoz aac, yie mbuo diem ziangx aqv oc. Mv zunc naaiv ndie mingh zueiz jienv. Zaih mbuo zueiz liuz daauh kang nyei, jiez sin daaih liuz nduov wuov, mangc gaax haaix dauh haiz haaix nyungc buatc haaix nyungc fai nor, gorngv bun muangx nor oc. Naaiv nduov wuov ndorn daaih yie mbuo yiem mv jiex nduov wuov mbenc dingh nyanc nduov wuov luoqc aax hnaangx oc. Hitv naaiv 12 โมง aqv. Buov hung zipv fuqv zipv loc loh yie mbuo. Mbuo muangx waac, muangx waac daaih mbuo tipv jiex daaih mbuo daaih gengh maaih mborqv nyei laac. Hiuv lorz mbuo daaih zoux jiex daaih mbuo daaih mv jangx, mbuo daaih nduov wuov, mborqv bun gorngv diqv diqv dien dingh nyei norm dorngx. Ih hnoi naaiv maiv daaih buatc haaix nyungc, maaih lai dorc haiz hnangv nor. Lai dorc haiz liuz caux nduov wuov fin-muangz gorngv se ninh buatc dauh gu'nguaaz-sieqv nyatv jienv mba'biei nor. Nziaaux zueiz jienv wuov nziaaux huotv daaih baaih baan haic juangv gorx. Yietc baaih baan nziaaux taux namx gorx oc. O, nziaaux njiec buonc nyei ziouc hleix namx nyei haic, sin-biei yie yaac gorngv yie zuqv jienv lungh siemv. O, zanc yie mbuo nduov wuov dingh nyanc loz-aanx nor, 12 mong jiex deix aqv. Nyanc liuz loz-aanx liuz tiv deix dangh 2 mong yie mbuo daaih aengx nduov wuov zueiz da'nyeic baan oc. Ih zanc mv deix naaiv ninh mbuo yie naaiv daaih nyei jiex huotv maengx mienh mangc gaax aengx maaih mienh muoz yiem huotv maengx bung. Bung camv nyei oc, yie mbuo camv dauh nyei ih hnoi mv baac mangc gaax mv deix yie naaiv ninh mbuo zoux haaix nyungc deix aqv. O, ninh mbuo oc, kaux bun torng. O, kaux soiv torng. Aengx zouv haaix nyungc dorc aqv, gorngv se zouv kaux soiv nor ni. Zouv kaux soiv, zouv haaix nyungc se nyanc kaux soiv. Wuov naaiv duqv lorqc, mbuo huotv nzaaux daaih deix mbuonx nor duqv lorqc miangh aqv. Mbuonx naaiv gorngv dangx mbuonx. Naaiv ninh mbuo zorqv wuov naang kaengx daaih dapv jienv jorngv daaih liuz cingx ninh mbuo dox jienv naaiv naaiv. Naang kaengx aqv, buatc nyei. Buatc nyei hnangv mba'nziu nor oc. Jangx junh nyei naaic, haaix dauh zaangh jorqv daaih. Naaiv cingx gauh nzueic nauv. O, haaix nor cingx gauh hlo. Gauh hlo gauh hlang. Ga'ndiev maaih norm lingc. Namx gau. Naang kaengx aqv naaiv. Daaih wuom daaih, daaih wuom ninh gitv daaih. Dauh dorc ninh caauv nduov, ziepc pianv caux mbiaec. Liuz norm ni buo jienv naaiv nyungc. Norm naaiv buo nyungc, mv dauh ninh naaiv. Naaiv ninh mbuo, naaiv ninh mbuo dorh ninh zoux loz-aanx hnaangx nyanc oc. Jangx gu'nyuoz ninh mbuo jatv jatv nyei zoux, hitv deix naaiv ninh mbuo aengx nduov wuov nyei miangh aqv, hitv caauv nduov wuov orv-muonz miangh aqv. Orv-muonz an nuv ndoh. Nyei miangh caauv orv-muonz an nuv ndoh nor. Gaengh caauv nyei wuonh orv-ziangx orv-mbungv. Wuonh orv-mbungv. Wuov nduov wuov nuv ndoh torng ndaang haic oc. Mv dauh ninh mv zuov orv-muonz loh, ninh zuov nyanc loh. Naaiv nyei dorc caux zaaix nyaam caux yie naaiv caauv nduov wuov orv-muonz caux nduov wuov nyuoqv, orv-muonz caux kaux soiv, orv-muonz caux muangx porngv nor ninh gorngv ziouc gomh. Yie naaiv nyanc hnaangx oc. Norm ziangh hoc naaiv mbiungc hlo gau, mba'ong yaac njunh njunh nyei. A'jang buatc i ziex nzunc mba'lingc naaiv yie cuotv mingh ziux bun mienh muoz mangc oc. Yie gorngv nduov wuov, cingx jang yie mbuo nipc ging nyei ziangh hoc mbiungc yietc hlorngx cuotv nyutc daaih. Mv zuqc yie mbuo dingh ninh baac ging ging dingh nyanc hnaangx nor, za'gengh mbiungc taux ni. Ga'naaiv mba'ong njunh njunh nyei, lungh hmaav jiex nyei mbiungc hlo haic oc. Norm ziangh hoc aqv, cingx jang wuov maaih mba'lingc noiv, mba'lingc njapc daaih. Mienh muoz buatc nyei fai? Mba'lingc njapc dangh oc, noiv mba'ong gaax. Mbiauh lamz buangv oc, buangv nyaanh mbuoqc buangv oc, buangv nyaanh ongx buangv oc, buangv. Mbuoqc ongx junh junh nyei oc. Mbuoqc ongx. Yie mbuo nyanc baac hnaangx nyei loh, da'nyeic baan loh. O, yie mbuo buov hung nzuonx oc. Ih hnoi yie mbuo daaih zueiz naaiv ndo wuov Tin-Hungh Lingh Fingx Buv Miuc ndo wuov Niepc Ging Guangc Zuiz oc. Zuov dinh hnoi tiv daengx da'nqaang daaih oc. Se hnangv nor hnangv oc, yie buov hung aqv oc. Nduon Singx วันที่ 11 nyei video se dorng nyei oc. Mv zunh bieqc naaiv Nduon Singx วันที่ 12 wuov hnoi aqv oc. Ih hnoi yie mbuo aengx daaih Niepc Ging nor, naaiv yie mbuo ndo wuov mienh taux mv gaengh nzoih mv bei fai mbuoqc naaiv hnangv bei hnoi mienh zoqc deix nyei. Za'heix ndorn nor ninh mbuo nyei don ninh mbuo an jienv zeiv-mbuoqc nyei oc. An jienv zeiv-mbuoqc zueiz. Mienh muoz aac, mienh muoz mbuo buatc liuz diuh nzunc naaiv eix duqv zuqc daaih Niepc Ging aqv, daaih caux jienv yie mbuo oc. Haaix dauh eix duqv zuqc daaih aqv, lomh nzoih daaih mv benx haaix nyungc oc. Naaiv fin-gorx nza'heix yie mbuo juangv nor, ninh buov jienv douz bun mbuo nzaaux. Douz hiaangx haic oc, mienh muoz. Naaiv taux naaiv hnangv zuqc haiz siouv aqv, mangc gaax naaiv. Douz hiaangx gorx, zaangh yietc camv gorx. Zanc yie mbuo buov baac hung nyei oc. Buov baac hung liuz yie mbuo lamh deix zueiz nyei oc. Buov nziangx oc. Mv gaengh aqv, mv gaengh peux aqv niaa. Mv nzunc ninh hengx jienv hungh wuom daaih oc. Hengx jienv hungh wuom daaih peux jienv liuz yie mbuo nzaaux nzengc hmien liuz. Maaih wuom namx. Yie mbuo nyei, yie mbuo zorqv yie mbuo nyei eiv la'haiz an nzoih nzengc nyei oc yie mbuo. Ih hnoi naaiv zueiz jienv mangc gaax Tin-Hungh dorh yie mbuo mingh taux haaix bouc, haiz haaix nyungc buatc haaix nyungc oc. Yie mbuo zueiz jienv naaiv, fin-gorx tengx yie mbuo saax uix oc. Tengx yie mbuo saax uix liuz, dangh yie mbuo zueiz oc. Zaax nzengc haaix zeiz m'nqorngv jangx jangx laah laangc, haaix zeiz gorx yienh buonv zaan ndaauh ziangx zorqv juoqv leih dauh, haaix zeiz m'nqorngv zinh cing jangx jangx laah laangc, zinh cing mengh mengh zaax nzengc naaiv, haaix zeiz m'nqorngv zinh zuon loz-gueiv, haaix zeiz m'nqorngv waix haaix zaax zaax nzengc. Zaax nzengc ndaangc mbuo haaix zeiz m'nqorngv benx bou, haaix zeiz benx fingx waix, haaix zeiz zaax nzengc zinh cing, haaix zeiz zinh juoqv, haaix zeiz haaix zeiz waix. Zaax nzengc haaix zeiz m'nqorngv yiem duih hoic duqv waix, zaax nzengc haaix zeiz m'nqorngv duih dongh, haaix zeiz laangc zaangv waix, zaax nzengc duih dongh laangc zaangv waix, hoic duih hoic duqv waix. Zaax nzengc zinh jaa laangc lungh haaix zeiz mv deix, haaix zeiz maaih o zaax o maaih uix zaax uix zaax nzengc jaa jaa laangc. Wuom ndo, hnangv Tin-Hungh mbuo nanv jienv bun mbuo jiex naaiv liangv nyei, koiv hepc nyei bieqc duqv nyei, gorngv haaix jauv. Liuz aqv, Mbuo nanv jienv ga'naaiv, se gorngv nanv jienv jiex, jiex duqv koiv naaic. Gorngv mbuo mv nanv naaic, jiex mv duqv. Gorngv mbuo nanv jienv jiex, buatc wuom maeng naaic liangv, mbuo buatc wuom jieqv naaic ndo, wuom mbuov liangv, wuom maeng liangv, wuom jieqv ndo. Gorngv hnangv nor, se dorh mbuo jiex deix dangh loz-hnoi mbuo Piu jiex koiv, ninh gorngv nyei jauv bun mbuo buatc oc. Ndorm ih zanc ninh gorngv taux zaah nzengc leiz dangh mbuo buatc mbuo zoux maaih zuiz nyei jauv oc, mbuo zuqc hnangv wuov Tin-Hungh gorngv nor, zorqv Tin-Hungh daaih an ziangx mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei hnyouv, gorqv nyienh dauh dauh yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei sin nyei jauv. Liuz mbuo buatc doqc aqv oc, mbuo mv zorqv Tin-Hungh an mbuo nyei hnyouv naaic, Tin-Hungh mv tengx mbuo guangc mbuo zuiz oc. Mbuo naaic mbuo domh mienh, weic gorngv mbuo domh mienh diex maac mbuo taaih sen taaih ngaeqv yiem mbuo nyei sin, yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo yiem mbuo nyei sin-zei oc, wuov nzunc hnoi mbuo daaih maiv baengc oc, mbuo zoux zoux la'kuqv, la'kuqv jienv yiem naaic, mbuo maaih haih maaih baengc yiem mbuo nyei sin, mbuo mingh haaix yaac zuqc wuov. Yiem zanc mbuo zueiz weic mbuo zuqc buatc mbuo zorqv ninh yiem mbuo nyei sin, ninh gorngv ninh tengx mbuo guangc zuiz oc. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Liuz aqv, dangh dangh aqv, mbuo zueiz norm doz oc. Norm doz naaic mbuo yunh gitv doz nor oc. Se gorngv deix bun mbuo duqv hiuv. Dangh mbuo buatc aqv oc, se gorngv deix jienv buatc gaax mbuo dangh mbuo buatc, buatc ih ndorm tengx mbuo saax nzengc. Liuz duih mbiungc nyei jauv naaic, camv daaih mv daaih mv duih lorqc. Yie gorngv Tin-Hungh gorngv nyei jauv baac da'baav faix hnangv oc. Se ih zanc ninh gorngv taux hnangv nor, mbuo zueiz jienv muangx doz dangh aqv mbuo. Ih zanc aqv, mbuo jiez sin, jiez sin daaih dangh aqv, zorqv yie daaih liuz, yie bungx jienv deix waac oc, Yietc Cin Buonv Sou, mbuo nyungc deix ging, Yietc Cin Buonv Sou nyei ging yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo buatc doz dangh aqv, yie zorqv bungx jienv liuz mbuo aeqv, zorqv qiex maanc bungx an njiec baaix taux mbuo kaux taux la'kuotv, aeqv, njiec taux zaux liuz, njiec taux mbuo nyei ga'sie mbuo zueiz njiec oc. Hnangv nor, gorngv hnangv nor mbuo zorqv doz nyei jauv, maiv buatc ziouc buonc, maiv buatc hnyouv ndorm. Ih ndorm mv buatc hnyouv, buatc maeng, buatc zieqv, buatc sin, yie mbuo tuix, yie mbuo deix deix. Mbuo buatc mbuo zuiz fai buatc zuiz ninh hnyouv. O, yie mbuo naaiv da'yietv baan ziangx youz, yie mbuo yiem naaiv tengx. Mbuo buatc mv benx hnyouv lorqc, mbuo lungh tengx mbuo, tengx mbuo saax mbuo, saax mbuo, saax zuiz, saax zuiz oc. Gorngv zuqc mbuo buatc ging yiem zutv, doz mv yiem oc, doz gorngv. Tin-Hungh gorngv mbuo nyei doz naaic benx saqv, mbuo nyei doz naaic benx saqv liuz. Hieh ndie mbuo buov hung oc. Tuix dinc da'nyeic da'yietv kang daaih liuz, lungh ndorm naaiv yie mbuo 10 mong cuotv taux 12 mong. Liuz nor nzunc naaiv yie mbuo Gorngv mv maaih nziaaux nor mbuo buatc, nziaaux zoux jienv mbuo sin mv benx yiem. Daaih mbuo nziaaux haiz jienv mbuo, mbuo yaac haiz jienv nziaaux. Mbuo hnangv naaic liuz mangc gaax nziaaux dingc, daaih mbuo zueiz dingh norm doz mingh. Ok. O, zuqc naaiv mbuo mingh lorz hnaangx nyanc oc. Norm ging mbuo aengx gorngv ninh mbuo, gorngv mbuo zueiz dinc mangc mbuo loz-hnoi mbuo zoux daaih nyei jauv, mbuo daaih gorngv hnangv naaic, mbuo zoux daaih nyei jauv zuiz-nipc nor, mbuo se jaiv mbuo zuiz-nipc nyei jauv oc. Mbuo zoux liangx Yiem nyei dingc gaeqv nyei guaa, gaeqv nyei ga'naaiv nyei jauv, gorngv hnangv nor. Maaih zuiz, naaiv zuiz, naaiv tengx mbuo jaiv mbuo zuiz, mbuo buatc, dongh mbuo buatc nor mbuo zuqc gorngv yie mbuo jaiv zuiz naaiv mingh mbuo nzunc jing naaiv mbuo zoux nongx nyei jauv, mbuo benx fun benx doz nyei jauv maah. Mbuo naaic gaax mbuo, loz-hnoi mbuo pangc daaih jauv naaic, mbuo zoux daaih mbuo mv hiuv, mbuo daaih zoux daaih dorngc, mv nzunc naaiv mbuo naaiv mingh mbuo hiuv. Hiuv liuz mbuo zuqc mbuo heuc mbuo guangc mbuo loz-hnoi nyei sic, mbuo pangc daaih jauv, naaiv taux mbuo nduov mienh nyei jauv, zoux jauv gorngv hnangv maaih zuiz ndongc haaix, dorh mbuo guangc nyei jauv. Liuz aqv, taux mbuo zoux jing zoux ndapv naaiv mbuo se gorngv taux mbuo mangc naaiv, 1000 lengh fouv sou zanc mbuo duqv zueiz duqv maiv 1000 sou. Gorngv hnangv, mv baac mbuo zanc mbuo tengx mbuo zoux jaiv mbuo zuiz-nipc, loz-hnoi mbuo pangc daaih zuiz-nipc, naaiv taux mbuo nduov mienh nyei zuiz-nipc, naaiv gorngv-baeqc nyei jauv maaih zuiz, taux mbuo gorngv jiex nyei nzengc jienv nyei ga'naaiv nyei zuiz-nipc, ninh jangx daaih kouv kouv, cuotv hanc ndongc haaix, kouv ndongc haaix, mbuo jiex jauv gauh zorqv mienh nyei fai, ninh mienh nyei fai zorqv mienh nyei zuiz-nipc, ninh gorngv hnangv naaic. Liuz bun mbuo duqv hiuv, liuz se gorngv deix jienv naaiv, liuz taux mbuo, gorngv taux mbuo nduov mienh nyei jauv, zoux daaih hoic mienh doh naanc nyei jauv, nduov mienh nyei jauv yaac ndongc haaix. Guangc zuiz, mbuo heuc mbuo guangc, mbuo guangc zuiz naaiv mingh mbuo benx mbuo nimc jing jaiv zuiz weic zuqc hnangv nor. Mbuo jaiv mbuo zoux loz-hnoi mbuo zuiz mbuo daaih maiv benx doz, maiv benx fin, mbuo zuqc gorngv naaic nyei jauv mbuo mv loz-hnoi mbuo nimc doz. Naaiv se naaiv mingh ziouc gorngv dongh 1000 lengh buonv sou, bun mbuo naaiv doqc mv deix sou, mbuo zueiz naaic Tin-Hungh mbuo njipv jienv m'zing, mbuo kauv ging, kauv m'deix sou nyei ging bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz mbuo buatc deix gorngv deix jauv, mbuo heuc Tin-Hungh bun mbuo guangc, mbuo jangx jienv buatc nyei guangc. Hnangv buangh zuqc lungh diev, buangh zuqc domh mienh, mbuo yaac mv dungx nzauh. Ninh gorngv hnangv nor, nyei jauv yaac gorngv jangx bun mbuo duqv hiuv. Haiz ndiangx mbui, jauv domh mienh hnangv gorngv nor, mba'hnoi ninh gorngv nor, domh mienh jamv zaangh, loz-hnoi dorh mbuo ndongc haaix, gaeqv nyei zaangh, gaeqv miev nyei zoux, dorh mbuo ndongc haaix, dorh mbuo zoux daaih nyei zuiz-nipc ndongc haaix, mbuo aengx zoux daaih dorngc ndongc haaix, ninh mbuo dorh deix jauv bun mbuo guangc. Mbuo zueiz naaic buatc mbuo liemh domh mienh nyei zuiz guangc. Hnangv nor gorngv nyei jauv, tengx mbuo naaiv mingh mangc jienv mingh. Daaih naaiv bieqc norm ging, bieqc norm ging, yie gorngv jienv mingh, tengx mbuo dauh dauh duqv hiuv hnangv nor. Ninh norm bun naaic, weic daaih ziux buatc maaih i dauh mienh nor, buatc gu'haav gaeqv mbuo oix, maaih dauh gaeqv lungh muangx biouv, faaux mingh dongh jang naaiv สุดท้าย kang naaiv mbuo nyei yangh dongz kang naaiv. Daauh norm dieh buatc maaih i sieqv maac, i wuov nyanc hnaangx, buatc zorqv zoux daaih i wuov baamc caeng njapv. Liuz aengx jiex mingh wuov haav norm dieh buatc maaih biaa dauh mienh buatc zuiz huing jienv wuov i wuov nyanc hnaangx. Yie taux wuov mangc dangh nor, liuz mv baac mv hiuv duqv gorngv naaic haaix nyungc, se daaih buatc hnangv nor hnangv. Mbuo haaix dauh buatc hnangv nor? Yie gorngv waac naaic mbuo haiz nyei. A'jang yie wuov, yie gorngv waac haaix dauh haiz yie? Maiv yietc dauh haiz. O, yie gorngv buatc mienh camv gorx tungx tiux tungx tiux nyei ndau. Yie gorngv, aav, naaic ninh mbuo bun ga'naaiv yaac mv bun deix yie nor. Meih aengx gorngv mbuox yie, aav dangh taux nyei buonc aqv, yie zaeng gaax bun deix yie, bun deix yie, meih za'naaic yie mangc buatc bun ndau wuov hnangv, hnangv ndau wuov, hnangv norm ga'naaiv nor yaangh nyei tui, tui mingh. Heuc yie caaiv longx, caaiv longx, caaiv longx aqv, daaih yie ndorqc aqv naaic. Aav, maaih jienv sai-diex yie jienv naaiv yie hnangv naaiv haih ndorqc. Hnangv nor gorngv leiz yie gorngv, Ui, naaiv ga'sie a'hneiv gorx naaiv, naaiv cietv diev dorh mingh fai naaiv haaix dauh dorh mingh nor? Naaic maiv yietc dauh dau, yie kungx bungx m'zing mangc yie hnangv yie ga'nziex gorx oc. Haaix dauh gorngv? Yie jangx, maaih nzunc naaic yie buatc yie, wuov, buatc hnangv yietc diuh zuonx nor, yietc norm mbaiv daaih youh youc nyei. Liuz buatc wuov, Yie hnangv nor njiec, jangx caux i mbiec zaux njiec hnangv, mv bung maaih dauh m'jangc dorn nor, nanv jiu cang nor, hnangv nor jienv. Liuz yie za'naaic gamh nziex mv mingh nor, mangc yietc buatc ndiev youh youc nyei zuonx zuonx nyei faaux ngaanc, hnangv yietc norm zorng nor aengx faaux ngaanc nqaiv mingh. Aengx liuz, jangx naaiv nqa'haav nzunc, fiuv-weiv gorngv, mbuo yangh doz nor fai, bun mienh nyei yangh doz nor fai. Mv nzunc naaiv yie hnangv nor daaih liuz, mv bung maaih i dauh mienh souv jienv aengx zorqv buo norm buoz-ndoqv daaih aengx caux yie aengx mienv naaiv buo norm buoz-ndoqv, ninh mbuo buo norm nyei buo norm hnangv nor mienv. Yie hnyouv hnamv gorngv naaic ninh mbuo bun mbuo siec mienh wuov, yie hnyouv hnamv wuov. Dongh wuov faaux taux dongh i norm wuov norm doz wuov, taux kang naaic, Tin-Hungh mbuo dorh mingh kang, gorngv mangc liuz gorngv haih njoux duqv mienh maanh norm kang naaic, yie buatc ninh mbuo buonv i diuh cang faaux gu'nguaaic, buatc ninh nyei cang naaic wuov hopv baeqc nyei. Daauh norm cang naaic buatc hnangv wuov ndau wuov forng-nziaaux nor. Liuz da'nyeic wuov norm naaic buatc saa-saa nor, lamh deix hnangv wuov ndau wuov mbuo nyei ginx ga'houv ga'ndiev wuov norm juang wuov buatc hnangv nor oc. Yie haiz norqc goux jangv loz heuc i sin, haiz jangv loz heuc, dorh fu'jueiv njiec daaih, daaih naaiv bun njiec gorngv deix nyei lorqc. Zeiz wuov, mbuo buatc nyei jauv nyei fai gorngv daaih bun fu'jueiv daaih wuov dongh wuov cietv ziev yangh jing doz orqc, yie gorngv wuov fu'jueiv yie gorngv daaih mangc liuz naaic yie dangh nyei daaih wuov, norm douz naaiv njang nyei hnangv jangx wuov, mbuo nyei dangh naaic ninh mv hlo nyei aeqv, ninh oc gunv wuov njang nyei hnangv nor, njang njang, yie buatc deix hnangv nor. O, mv zuqc zueiz baac ninh mbuo siou loh wuov. Kuh mangc haic ninh mbuo. Mv guanh sieqv dorn baeng, mv diuh pa'yaang. Ninh mbuo sou nzengc porv nzengc loh. Mv duqv saauv aqv. Nzueic nyei buatc ndiev wuov, aamx fangx. Om om wuov ndorm haaix jieqv nyei. Njiec mv bung, laengz njiec naaiv maaih norm dorngx njang nyei ndiev, nzunc duqv ndongc naaiv.